Аша ладугӀу Маршо радион подкасте. Дудаев Джохар гергара стаг дӀавигина Нохчийчохь. Вайлдберриз офисехь герзаш диттинчарлахь кадыровхой бевзина. Абхазин пачхьалкх аьлла шаьш дӀакхайкхийначу махкара музейхь Басаев Шемалан суьртан гайтам дӀакъевлина. Цунах и доцчух хезар ду шуна Маршо радион 92-чу подкастехь. Нохчийчуьра керлачу хаамех лаьцна дуьйцур ду ас, Димаева Лизас. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь делахь, хӀоттае лайк, ткъа хӀинца керланаш. Соьлжа-ГӀалахь кадыровхоша лачкъийна вигина Нохчийн Ичкерин Республикин хиллачу хьалхарчу президентан Дудаев Джохаран шича кӀант Идигов Лом-Ӏела. Иза дӀавигарх лаьцна дӀахьедина дозанал арахьарчу оппозицин нохчийн «Ӏадат» телеграм-каналан авторша. Церан хаамашца, Москвахь бизнес лелош хилла Идигов гезгмашин беттан 17-чохь Нохчийчу шен цӀа веана хиллера, цигара дӀавигина ву иза кадыровхоша. ШолгӀа кӀира ду Соьлжа-ГӀалара полицин декъехь иза латто, цхьана а кепара бехкаш ца дохкуш. «Ӏадата» чӀагӀдо, Идигов зуламе гӀуллакхаш лелош вацара, амма Дудаев Джохаран сурт хӀоттадора цо шен инстаграме бохуш. Идигов лачкъорах хаам тӀечӀагӀбина тхан редакцин хьасто. Цо билгалдоккху Идигов даим Нохчийчохь вехаш хилар. Ӏедалхоша тергамза буьту цуьнан гергара нах, цунах лаьцна цхьа кост ца кхачош я иза лаьцна латторан бахьанех ца дуьйцуш, билгалдоккху редакцица къамел динчо. Дудаев Джохар нохчийн пачхьалкхан гӀуллакххо, республика Оьрсийчоьнах дӀакъаста луучийн хьалханча а вара. Иштта дӀакхайкхийначу Нохчийн Ичкерин Республикан хьалхара президент хилла ву. Дудаев вийна 1996-чу шеран оханан беттан 22-чохь Соьлжа-ГӀалин 30 чаккхарма генарчу Гихи-чохь. Оьрсийчоьнан эскархошна хаавеллера иза волу меттиг цуьнан спутник телефонехула кхаьчначу сигналца. Кеманца ракеташ тоьхна вийра иза. Оцу юкъанна нохчийн политикан тутмакх Мусаева Заремин могушалла кхерамечу хьолан герга ю аьлла дӀахьедина адвокато Савин Александра. Шена тоьхна пхи шо хан токхуш ю оппозиционерийн вежарий ЯнгулбаевгӀеран нана, бакъоларъярхоша политикан бух тӀехь айдина ду боху и гӀуллакх. Диабет лазар токхучу Мусаева Заремера хьал кхин тӀе эшна догӀу колонехь, билгалдаьккхира Савина Ӏазапашна дуьхьал команда бакъоларъярхойн тобанца хиллачу къамелехь. Высокие показатели сахара в крови. Карарчу хенахь цуьнан цӀийца хила беза шекаран барам лакхара бу. Цуьнан инсулинан доза хаддаза алсамдоккхуш ду, амма цунна гӀоле ца хуьлу. Но это не даёт должного эффекта. Адвоката дийцарехь, иза дарбан цӀийне охьа а йилли, цуьнан могушалле лоьраш хьовсийтар доьхуш бу махкара федерал таӀзарш кхочушдаран хьукматан лоьраш цхьаьна. Жоп кхачаза ду, цундела Нохчийчуьра могушалла Ӏалашъяран министралле бевлла адвокаташ. Политикан тутмакх могушаллин хьолах лаьцна хиъна Савин шинарин дийнахь республикан лакхарчу кхело дӀаяхьа леринчу, амма аьтто ца баьллачу кхеташонехь. Цигахь апелляцин къепехь луьсташ хила дезаш дара Мусаева хенал хьалха маьршаяккхар доьхуш чуделла дехар. Эххар кхеташо баттана дӀатеттира, хӀунда аьлча волайнахочуьнга цунах лаьцна хаийтина ца хиларна. Вуьйцург ву кадыровхоша лачкъийначу нохчийн оппозицин вежарий ЯнгулбаевгӀеран нанас тӀелатар дина боху полисхо. Дагадоуьйту, 2022-чу шеран дечкен баттахь Лаха Новгородерчу петар чу лелхина нуьцкъах Мусаева Зарема Соьлжа-ГӀала дӀайигира кадыровхоша. Полисхо сийсазварна а, и лазорна а бехке йина, чохь даккха 25 де-буьйса туьйхира кхело юьхьанца. Цул тӀаьхьа цунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх хаттийра, дийцарехь, протокол хӀотточу юкъанна полисхочунна тӀелеттера иза. Кадыров Рамзана бахарехь, цхьана мӀаьргонна цуьнан бӀаьрг боккхуш хиллера цо. ТӀаьхьо хьарамлонаш лелорна бехке йира зуда. ЯнгулбаевгӀеран доьзална кхерамаш тийсира Кадыровс Мусаева лачкъийначу шолгӀачу дийнахь. Дукха ца Ӏаш, шен кхерамаш хазийра цо дӀаязйинчу видео тӀехь. Кхерамашна тӀетайра нохчийн лаккхара ницкъахой а, хьаькамаш а. Соьлжа-ГӀалахь дӀаяьхьира ЯнгулбаевгӀеран доьзална дуьхьал хӀоттийна митинг. Цигахь дагийра, когашца хьийшийра, этӀийра церан суьрташ. 2025-чу шеран зазадоккху баттахь маьршаяккха езаш ю Мусаева Зарема. Москвара Вайлдберриз офисехь герзаш диттинчарлахь бевзина кадыровхой. Лаьцначарлахь мел лахара а Нохчийчуьра кхоъ ницкъахой хилларш а, карарчу хенахь белхаш бийраш бу. Вуьйцург ву ЧичаевгӀеран ши ваша, Ӏумар а, Ӏели а, иштта Исмаилов Рамзан а. Чоьхьарчу гӀуллакхийн министраллин дакъошкахь а, Росгвардехь а гӀуллакх дина ву Чичаев Ӏела. Иза бехке лору иштта дуккхачу зуламашна, дӀахьедира блогеро Абдурахманов Тумсос. Нохчийн Ӏадат оппозицин боламехь чӀагӀдо, Чичаев Ӏелас дакъа лаьцна шен махкахошна тӀехь къизаллаш лелош, билгалдаьккхина 2015-чу шарахь Янгулбаев ИбрехӀим Нохчийчоьнан урхалхочун резиденце валийначу хенахь, цо ток еттийтина цунна бохуш. Жигархочо ша дийцира хӀетахь Кадыров Рамзана а, карарчу хенахь махкахь премьер-министр волчу Даудов Мохьмада а гӀело латтийра шегахь бохуш. ШолгӀа лаьцнарг ву ММА-н латархо, тхэквондон дуьненан чемпион, кадыровхо Чичаев Ӏумар. Цунна дӀасавалар доьхкуш хӀоттийначу кхелан кхеташонехь гучуделира Нохчийчуьра Росгвардин урхаллин «Ахмат» цхьаъ, ОМОН-ан цхьаъ долчу декъан командир ГӀовс Ӏийса хилар. Лаьцна кхоалгӀаниг ву Исмаилов Рамзан. Оппозицин «Нохчийн нийсо» боламан информацица, Хьалха-Мартан кӀоштахь чоьхьарчу гӀуллакхийн министралле зуламаш дина нах лоьхучу декъан хилла куьйгалхо ву иза. Дагадоуьйту, Оьрсийчуьра уггар йоккхачу маркетплейс офисехь герзаш диттира гезгмашин беттан 18-гӀачохь. И компани кхоьллинчех волу Бакальчук Владислав шен хадархошца чуваха гӀоьртича, ГӀалгӀайчуьра ши вахархо вийра. Офисехь ха деш хилла 41 шо долу Алмазов Адам а, 28 шо долу Эльмурзиев Исламбек а. Церан декъий цӀа дохьуш догӀучу кеманна дуьхьал баьхкина масех эзарнашкахь меттигера нах бара. Нохчийчоьнан цӀарах Оьрсийчоьнан парламентехь депутат волчу Делимханов Адам бехке вира Wildberries офисехь герзаш деттарна ГӀалгӀайчоьнан цӀарах Пачхьалкхан Думехь депутат волу Барахоев Бекхан. Цо шен нах хӀиттийнера боху маркетплейс офис Ӏалашъян. Делимхановс шена дохку бехкаш тӀе ца дитина Барахоевс. Хьалхо шайна йинарг кӀело ю элира Бакальчук Владислава. Цунна тӀехӀоьттира Нохчийчоьнан куьйгалхо Кадыров Рамзан товбеца беттахь, рекламан рус операторца дӀакхета лам хиларна гӀаьттинчу девнехь. Бакъду, гезгмашин баттахь герзаш деттар хиллачул тӀаьхьа маркетплейс гонах лаьттачу хьолах дош аьлла вац Кадыров. Нохчийчохь Украинан дуьхьал тӀаме контрактаца боьлхучу эскархошна луш долу ахчанийн барам лакхабаьккхина доьазза. ХӀинца республикера контрактхошна цхьана хенахь кхочур ду 400 эзар сом. Гуьмсера спецназ университетехула чекхбевллачу кхечу регионашкара гулбинчу йолахойх хьакхалуш дац и. Ахчанаш тӀетохар доьзна ду мехкан бахархой шайн лаамехь тӀам тӀе баха лууш бу аьлла Кадыров дӀагайта Ӏалашо йолуш хиларца, бохура нохчийн оппозицин жигархочо Янгулбаев Абубакара. Нохчийчохь Рамзан Кадыровс даьккхина долу приказ шен лаамца тӀам тӀе боьлхуш болу нахана луш долу ахча совдаккхар, цу приказа соьга хаьттича, ши хӀума ду тергалдан дезаш. Уггар хьалха дерг и луш долу ахча доьазза алсамдоккхуш ду хӀинца. Россехь цхьана меттехь иштта пример, иштта прецедент йолуш яц, хӀинца хьакхаччалц гучуяьлла яц. А шолгӀа дерг, хьо и воьдуш верг, и ахча иштта дезаш верг Нохчийчуьра хила везаш ву, и цигахь зарегистрированный хила везаш ву. И нохчи хила везаш ву аьлла дац, амма Нохчийчохь зарегистрированный хила везаш ву аьлла ду иза. Соьга хаьттича, окху кепахьа Рамзан шен дагахь газеташ чохь, медиа чохь яздеш дерг нохчаша тӀом къобалбеш бац, цига баха лууш бац, цига уьш бохуьйтуш бу нуьцкъарх, я Ӏедална дуьхьал хилча, цига дӀахьийжош бу аьлла долу кеп, и хийца лууш ву аьлла хета суна, хӀунда аьлча гӀазкхичохьа, Нохчийчохьа экономикаца, ахчанца, Ӏар-вахарца проблемаш ю, тӀаккха ахча бахьанехь гӀур бацара те аьлла, оцу хӀуманна тӀехь сецна ву аьлла хета суна. Бертаза меттигера бахархой тӀам тӀе хьийсош хиларх хьалхо дуьйцура СК SOS тобанан бакъонашларъярхоша. ТӀаме хьийсинчарлахь бара Кадыровна луьйш болчийн гергара нах а, боьршачу нахаца уьйраш ю аьлла шеконе эцна кегийрхой а. Кадыров Рамзан кест-кеста дӀакхайкхадо махкара керла тобанаш тӀам тӀе новкъа яьхна шаьш олий. Стохка кхайкхам бира цо регионера доьалгӀа дакъа Украинерчу тӀаме дӀахьажо деза аьлла. Ткъа тӀом бан баха ца луурш юххертарш а, ледара божарий а, тешам боцу нах бу, элира цо. Тхан редакцин хаамашца, Нохчийчуьра тӀамехь велла 300 стаг. И зераш диллинчу хьосташкара схьаэцна ду. Билгалдолу терахь кхин а дикка лакхара хила йиш йолуш ду. Ша республика ю аьлла дӀакхайкхийначу Абхазин пачхьалкхан музейно Ичкерин буьйранчан Басаев Шемалан «Абхазин турпалхо» аьлла сурт долу дакъа дӀакъевлина. И хаам бо РБК гӀирсо. Оцу кепара сацам тӀеэцна хилла Сухумера Оьрсийчоьнан векалан белхахоша кхайкхам бинчул тӀаьхьа. Музейхь Басаевн Шемалан сурт хӀоттийна хиларх хьалхо хаам бира Хардблог Telegram-канало. Цуьнан долахочо дагадаийтира Абхазера пачхьалкхан музей Оьрсийчоьнан ахчанах меттахӀоттийна хилар. Цунах лаьцна яздина ду гӀишлон тӀетоьхначу у тӀехь а. Басаевн сурт долу чоь дӀакъовларх лаьцна хаам зорбанашкахь баьржинчул тӀаьхьа музейн администрацино дӀахьедира Ичкерин тӀемалойн буьйранчан сурт 2012-чу шарера схьайолчу экспозици юкъадахийтина аьлла. Хаам бо пачхьалкхан РИА Новости агенталло. Иштта музейхь тӀетуьйхира кхело цхьа сацам бина я Абхазин турпалхо аьллачу цӀарах Басаев ваьккхина хӀума ца дахь, сурт шаьш дӀадоккхур дац аьлла. 1982-чу шарахь Басаев Шемала тӀом бина Абхазин агӀор гуьржийн эскаршна дуьхьал. Цхьана хенан чохь къобалъечу республикин тӀеман министран гӀовс лаьттира иза, Абхазин турпалхочун седа а белира цунна. Оьрсийчохь цхьамогӀа тӀелетарш дира Ичкерин лидеро шайлахь Будённовскехь, Москвахь, Бесланехь закъалтхой лецар долуш. Цу тӀехь ас дерзадо. Аша ладуьйгӀира хӀора кӀирнах Маршо радионо арахоьцучу подкастан 92-чу эпизоде. Нагахь санна шаьш кхерамзаллехь а делахь, тхан балхана гӀортор ян лууш а делахь, хӀоттае лайк, йита комментарий, цо вайн гонаш шордийр ду. Шуна леррина подкаст дӀаяьхьнарг ю со, Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу, диканехь хезийла вай.